Héen uggúa foicáwala beçaiye nizor dase bibire uggúa sair wasahat goríbolla, marketing goríbolla, héndilla dase manúic ókkole marketot za, somondorot soriyot za, Sitangor sea beachor pathot za, Haccó Bazaror pathor mazé za. Héndilla dase zaga bo zaga baganot za, oinno oinno héndilla hal kerkuñça faní ókkol dahá za de héndilla zagat beraito za. Uggúa dase beçaiye beçire bóle eddinna marketing goríbolla beraito loizar de, hoçé hoibar hoçé loizar, loizar beçire hoódde, "Ó beçi ai, aziya aññí loi tui loi beraito zai. Aññí loi tui loi ekká beraigói." Yar únor dóil endilla no. Ya tará eéñte beraito giyé de, ya to eéñte Baluháli marketot za foror ba Kutufalong marketot za foror hoileyó, ó Dubaittún dase ya pelin loiyóre yar ruçot laimme fán gorí, mazóttu uggúa bek olo, mazóttu uggúa ki olo? Bek olo. Héçe ekkán dase baratiyar sóti iddo nái. Fast food asé fán, bek íbar mazé fast food biza asé fán, eçe dase thiañr dase bunda baindá asé fán, Dubar yar uçar mazé pelinottú laimme fán ki uggúa lo? Bek uggúa lo. Aró zodi Irani burká ziín birani burká neela diyé, íba Irani burká né birani burká? Íba birani burká, beçain burani burká, beçain birani burká, Irani burká, birani burká. Íba zodi findé, muúnttúno zodi fulta, fiçóttuno zodi fulta, dhuáñttuno zodi fulta, aró zodi ore átor zodi girar matá matá rong de, ki de? Rong de. Híbattún zodi uggúa duwa oñçiyó ta, átor hariyó ta, Allare de honnán? Oñçi de de? Yían. Yar gúnor dul fuçaiyóla beçi no. Yar gúnor dóilla dase endilla birani burká, Irani burká, lenda burká findiyóre, neeli diyóre dase beçar fúañti beraito zadde no. Ahér beçaiye dase beçire hoódde, "Ó beçi, ai, aññí loi tui loi ekkán aziya beraigói." Beçiye buijjé de añáre marketot loi zaibo. Beçiye buijjé de añáre Haccó Bazarot somondorot sorot loi zaibo. Añáre eçe gúra soraibo, añáre street foodor mazé soraibo, en buijjé. Beçiye buijjé de añáre baganot loi zaibo. Beçiye buijjé de añáre dase jeçir dase fulor uore tulibo. Na, beçaiye dase loi zaite, loi zaite, loi zaite, loi zaite bodda ekkán hoborostaror uore tuillói. Hoborostaror bóle agagura fak der, agagura fak der. Beçiye beçare hoódde, "Tuñí añáre hoçé loi zoódde, yót kella fak gor, toré hoóde eçé beraito ainní de." Hoçé? Yíano beraito aiyé de zaga náki? Hoborostáno marketing goittó, yáto beraito sair wasahat goittó aiyé de zaga náki? Beçaiye hoódde, "Beçi, eénken bekuffa maiyafua, manúic ól more de eçé aibolla." Hotá buijjó na? Beçiye hoódde, "Añáre eçé kiyólla tuñí ainnó? Beyan hoborostán beraibar zaga náki? Eçé to ziyarot goittó aiyé de, zetará age mori giyé goi, zetarare koboror bacinda dofon goraiyé, ítarare egena gucthí óle musolman óla, imanwala, islamwala, ítara ziyarot goittó aiyé de, tuñí añáre beraitó ainnó buli hoiyóre koborostánot kiyólla ainnó? Koborostán yían beraibar zaga náki?" En hoiyóre ar beçaiye ki zuab diyé? "Beçi, duniyar dase raza adde foraza, malek adde gulam, juan adde bura, maiya adde morot, beggulun duniyait mazé more de eçé aibolla." Ó ki no? Maincé ezzone ezzone no hoó na, hénga góror moror ki attí asé na? No? Manúic beggún more de hoçé zaibolla? Hoborostánot zaibolla. Morile mottor hoçé loi za? Zadene loi za de. Bazer no hotá? Zadene loi za de. Ekkana hoborostánor mazé Arkanor Ruáingga musolman ól. Hoborostán foijjonto tháit ói giyé de no né, Ruáinggar kempor mazé uggúa dase furan hobor no fodde no né. Ó lacoré alga gorí gorí ore tuáñlla hobor bana foredde no né. بگریخته نظر کن تا ببینی. Ó Allah, Ekkána ibrotun nozore moutore yad goríyore Allar poigambore hoiyé fán, "أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت." Ekká hoborostánor uzu zai, hoborostánor dhákottú zaiyóre ekkána tuñí sóo goiyé na. Tuáñttún aró akol wala, demak wala, gaa guttoró kathín loiyóre cúndor cándore. Tor dóilla manúic eçé koboror bútore luwai roiyé dé, ehón giyé honó hóbor no fadde na. Eçé tattú sim dile yó tar simor mazé nen no dhorer, te dase siñçi di beçaile yó eçé no foóñser, tuñí dase dhak maille yó no fúner dé, koborostán no na. بگریخته نظر کن تا ببینی، زمانه همنشین عرش کرده. Háre, hétolla foçe foçe zaiyóre koborostánot ziyarot goró goi, moutor yad uçé. Adom zati hoilé hoó, insán zati hoilé hoó, boni Adom hoilé hoó. Añárar asóli woton, añárar abayi woton honnán? Ebbere asóli woton, ebbere agorgán añára accílam de woton. Duniyar gán no, duniyait aibar age añárar asóli woton óilde honnán? Jonnot. Honnán? Óine? Yián ekkána dháke de étolla, Arkanottú aiccí de bor lamba cómon ódde étolla yián monot foredde uwá. Duniyar dún dhakkát fori giyé de étolla, hontú aiccí, hoçé zaa foribó yián foóra félai de uwá. Añárar asóli woton, añárar abayi woton, dada fordada, dada fordada, zaite zaite insánor asól Adom alaihissalatu wassalamore Allah banai hoçé dil de? Jonnotot. Añára beggún íbar puctór mazé, añára beggún íbar sulbor mazé accílam ki no accílam? Hé, noóile jonnot añárar dadar dinna biça, añárar bafor dinna biça. Zaite mone hoó né zar decót tattú? Duniyait eén honó insán ar jinnator morotfua maiyafua no táibo. Zar nai héça decót, zar asóli decót, zar decót tattú zaito mon no hoó de eén honó insán ar jinnat no táibo. Tóile añára beggúnottún zaito mon éçe, kintu ziín loi zaa foribó, híin toiyar no goillé yó, hámeke zaito mon ó ki no? Héen óile añárar asóli woton, añárar bafor dinna, añárar dadar dinna dec óilde asóli woton, asóli dec. Añárar óilde jonnot. Ki? Zaiyum na? Zaiyum. Kela háiba na? Háiyum. Dam dibi na? Nai. Ditam no. Jonnotot zaito mone hoilé Allah zate pake formadde, فمن يأتي، فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Honó perecani sára, honó dhor sára, honó hóuf sára, honó perecani ocánti sára. Zodi tuáñrar bafor dinna, dadar dinna zodi decót, Asóli woton jonnotot zodi aito mone hoódde óile, Kuran ar hádis motabek, Allar zate pake ar Rosule hoiyé de hotá motabek, Allah hoiyé de, Rosule batai diyé de, dahá diyé de torika motabek zindigi goríle, Allar zate pakor forman motabek buzí fariyum. Añárar ziyán bafor dinna dec jonnot asé, yíanor mazé añára zar zagatte zai fariyum. فمن يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي. Zattú ar bar jonnotot aito mone hoó, tattú añár Kuran motabek amol gorí foribó. Accá, tóile añárar asóli woton, añárar asóli dec óilde jonnot. Tóile yá añára duniyait así de, deci hísabe né bideci hísabe? No buzó? Añára bideci. Tóile añára hon deci? Jonnotbaci, jonnotor decola, jonnotor decor. Tóile añárar dec jonnot. Añárar duniyai ziyán asé, ehón añára ze duniyait así, yían óilde añáralla bidec. Yían añáralla. Tóile añára deci né bideci? Bideci. Ze decót zaa foribó, ze bafor dinna decót, ze bafor dinna górot zaito mone hoó, bafor naformani gorí gile, ze decót zaiba, hé decór zodi presidentor, hé decór razar, badecár zodi naformani gorí za, manúic íba zodi hé decór presidentor adde, hé decór razar bagi boni za, manúic íba dec yíanot góli faribó ná? Góli no faribó de no? Tóile aññí adde onottún nizor bafor dinna decót zaito mone hoódde óile, yíanor president óilde, yíanor bañc óilde, asman ar zominor malek, fura kaenator malek, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E Allar zator naforman no bona foribó, Allar zator bagi no bona foribó. Zodi Allar bagi boni dóile, añára e Allar zekkán, añáralla dec banai raikké, ziyánor mazé añárar baf Adom age accíl, íbar puctót añára accílam. Allar naforman adde beadob bagi boni zaidde óile yíanot zoonnan muckil óibo. Hé, noóile añára bideci, añárar dec óilde jonnot. Duniyair mazé añára bideci hísabe así. Añára duniyar decóttun sofor goríyore akérotor decót mazé zaibálla. Tóile mazottú ze ekkán rasta asé, yíanore añára sofor gorídde. Yíanore ki gorídde? Yíanore tai gorídde. یہاں ہم سب مسافر ہیں، کوئی آخر ٹھکانہ ہے۔ یہاں ہم سب مسافر ہیں، کوئی آخر ٹھکانہ ہے۔ کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ E añára bidecitta, añára duniyair mazé así de bidecitta etebare, nizor decór mazé hodún age zargói, hodún fore zargói, rukel gari tuitte fan. Ruçot mazé rukel gari zodi ore lamai de de, hodún tuler ar hodún lamar. Duniya yíanor mazé añárar rukel gari tuitte fan. Hodún duniya yíanor mazé hayat loiyore aiyér, ar hodún hayat furaiyore duniyaittún bodoli akérotor fistát zar. یہاں ہم سب مسافر ہیں، کوئی آخر ٹھکانہ ہے، کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ Kessú age giyói, kessú fisé zaidde eri añára, kessú añára fisé zaidde eri. Za foribó de yíanor mazé honó cók cúba asé ná? Nái de no ná? Tóile ela añárar bafor dinna abai woton, asóli wotonor mazé zodi za foredde óile, añárar decót añárattú za foredde óile, añára así de bidec yíanot mazé, zodi ete bidecí zodi niducí no boni ducí bonodde óile uánot zai fariyum ná? Hotá eddhoilla eddhoilla ódde. Añárar decí no ek, añárar dec jonnot, añára bidecí, añára bidecót duniyait, bidecót hoçé? Ehón báfi sai, añára ehón ducí hísafe así né niducí hísafe así? Ducí óile hosúrmon bagi, ducí óile kanun bagoiya, hókum no manoiya, hódottún aró tejabuz goróiya, íbare hoóde ducí. Niducí hoóde zibá bekosúr asé, zibá bagi no. Ehón añára duniyar mazé hás gorí musolman ól, añára ehón ducí hísafe así né niducí hísafe así, hoó sai? Ducí no? Dinor mazé fañs ottó namás foribálla hoiyé. Fañs ottó ebbiyó no forór, yáto fañs ottóttu dui ottó forór. Yáto ebbiyó no forór, yáto kessú kodor forór, sáttar mazé zai noóile cukkurbaror juma forór. Aró Allah mana goijjé de ham, Rosule mana goijjé de ham beci gorír ki no gorír hoó sai? Eén óile añára ducí né niducí? Ducí. Gom gorí báfa foribó. Añára nizor decóttun aiyónor fore Allah zate pake duniyar mazé insán ólore muktolif elakar mazé, muktolif dece bidecót asé insán ólor bosoti gorár. Eçé bútottun añára ódun Rohingya musolman, añárar bafdada fordada bout bosór age Arkanor zominor mazé bosoti goijjíl de musolman ó ki no? Duniyar etebare añárar asóli dec honnán hoó sai? Duniyar etebare Arkan. Duniyar etebare añárar asóli woton, añárar bafdadaye añárare zonom diyóre ze zagar mazé porworic goijjé, hé zaga yián óilde añárar asóli woton Arkan. Hén óile Allah zate pake híjorot goijjé de manúic ínore decóttun ela diyóre, zulum goríyore, mozlum banai, jenusaid hábaiyore híjorot goijjé de manúic ínore Allah za hoiyé tá no gorédde óile, yáto ze zagat mazé bosoti gorér rifuzi hísafe, ítara zodi ore Allah de Allar Rosulor naformani gorédde óito gile íba ducí óibo né niducí óibo hoó sai? Ducí óibo né niducí óibo? Tóile muhútorom ar buzurgó dustó, Allah Arhamur Rahimin lofzor íbar Rahaman asé, íba Allar sifot, Rohim asé Allar sifot. Allar dhoilla Rahaman ar Rohimor zodi ore bagi bonidde óile, ziyán ebbe asóli woton jonnot asé, yíanot zai no fariyóre, yíanottú mahárum óiyore añárattú jahannamor giros bana foribó. Duniyar mazé ziyán asóli woton asé, Arkan asé, Arkan yíanor mazé zeéngorí za fore, zíin loi za fore, zeéngorí za fore, hééngorí no zadde óito gile, añára ze zagat mazé bosoti gorír, 33cán kempor mazé Allah de Allar Rosulor naformani gorídde óito gile, yátoba ze decót mazé así, é decór kanunor zodi ulda gorídde óito gile, aññí ar de hone ducí óiyum de niducí óiyum hoó sai? Ducí no óiyum na? Ducí koumore hono bancáye, hono presidente nizor decót mazé goilto dibo na? Ar ducí óiye de tolla, íte eçé zaile ziyól háibo de tolla, sázar mustahek de tolla, tar zagatte zaito no saibo de no na, tar zagatte zaito no saibo. Tóile ela aiyó, Duniya yíanor mazé tuñí dórmi hísafe yáto bedórmi hísafe yáto nekkar edde bodkar boni zeéngorí háyat Allah diyé yían fúraiba fúro. Ek din beggúnottún mora foribó ki noforibó hoó sai? Foribó ná? Duniyair mazé Yuhúdi ók, Nosára ók, kafer ók, Musolman ók, yíañ tok ki zedún mohluk Allah zate pake banaiyé, honó mohluke e hotár inkar nogoré dé, mout noóibo dé yían. Etolla Allah formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Zedún jandar asé, zedún foranola asé, zedún ruuola asé, beggúnottún moutor fiyala fiya foribó. Beggúnottún moutor moza cóka foribó. Honóki duniya yíanor mazé tái nofaribó. Beggúnottún duniya yían cúçi diyóre zagói foribó. Duniyait dó no táibo, asmanoró mout óibo, zendilla dase zominoró mout óibo, faáror mout óibo, héndilla dase belor adde sanor mout óibo, héndilla baharor doriyar mout óibo, san súzzor tarar foijjonto mout óibo. Honókiye duniya yíanor mazé baki no táibo. Sirif Allah wahdahu la sharika lahu ezzat baki tákibo. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Allah zat ekzon baki tákibo. Hé, noóile mout beggúnottún wá foribó. Ó ki no? Ela mout haré hoó? Añárar e hotát hoilé edúkkun fattarazi gorídde, lozzó ki hoiyé dé? Añárar maincé hoó de íba hoóidde. Honókiye honókiyar muúntu zodi ore disturb goré, uçá ekká fattarazi nogoríc sai, ya hotá ar uggúa no elaiye uçá matá no háic sai. Hoó ki nohoó? Duniyair mazé zedún koum ól asé, beggúnottún dase moutor fiyala fiya foribó. Beggúne zani de mout hoó de lofzó íba. Óine? Mout uggúa mohluk, mout uggúa mendhar cókolor mazé uggúa sóolor cókolot. Allah zate pake moutore mendhar cókolor mazé banai, jonnot adde jahannamor mazé dase ekkán debalor uore tuliyóre, Allah zate pake moutore foijjonto mout di félaibo. Háyat ó mohluk, mout ó mohluk. Allah zate pake aññí adde onore háyat adde mout diyé de kiyólla? Allah formadde, "الذي خلق الموت والحياة." Uá zat zibáye moutore banaiyé, moutore foida goijjé, ar háyatore foida goijjé. Kiyólla? "ليبلوكم أي ليختبركم." Allah formadde, aññí tuáñrare ektebar goríbolla, tuáñrare emtahán goríbolla. Keén emtahán? "أيكم أحسن عملا." Tuáñrar bútottu hone nek amol goró, Allare razi goríbolla, deháibolla no, fúnaibolla no. Hone beci bála amol goró, ehlasor sáte Allah razi óde, Rosul kúci óde amol goró. Yián saibálla aññí tuáñrare mout adde háyat diyóre emtahán gorídde. Hone hoódde? Allah. Allah eén no hoóya, "أيكم أكبر عملا." Tuáñrar bútottu hone bodda amol goré yián saibálla banaiyí de no, eén no hoó. Allah eén no hoóya, "أيكم أكثر عملا." Tuáñrar bútottu hone amol beci goró saibálla eén no. Allah zate pake formadde, dhoóñror añáttu zorurot no, beciró zorurot no, dhoóñr ók yáto bec ók, yáto cóñço ók, ziyán añáre razi goríbolla goríba, ehlasor sáte goríba, yián óilde Allah, yián óilde Allah. Tóile háyat ó mohluk, mout ó mohluk, Mout mani, mout ek goza fúnir añára. Moutor mani ki? Lofzó mout ibá Arobi lofzó. Allah pakor zubanottún ada óiye de uggwá lofzó. Hayat uggwá Arobi lofzó. Allah zate pakor zubanottún ada óiye de lofzó. Rosule pak sallallahu alaihi wasallamor zubanottún ada óiye de lofzó. Moutor maana ki? Kitabor maze lekédde moutor maana, "Infisalur ruh anil jasad." Añárar hákor bútore, añárar jisimor bútore ze ekkán ruh asé, ruh yián nizor jisimottún alga óiyore ek zagattún arek zagat bodoli zonor nam óilde mout. Yad táibo na? Mout mani ruh loiyore, jisim loiyore ze ekkán connection asé, ze ekkán taalluk asé, ruye nizor jisimottún, ruye de asé nizor jisimottún, nizor kalebottún taalluk ziyán asé yián, nizor jisimore cúri di, nizor de asé accíl de zaga yiánore hijrot gorí, arekkán zagat zonor nam óilde mout. Accá, moutor mani buzílam. Duniyar maze zetará mout óibo, zetará mout óibar age hayat faiyé, hayator girós bonibar adde moutor girós bonibar age añára accílam né no accílam? Accílam na? Añárar honó nam nicán accíl na? Allah formadde, "Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun shay'an mazkura." Insánor uore en ekkán zomana accíl, ze zomanar maze insánor honó nam nicán no accíl. Allah zate pake añárar maa de bafe duniyar háiddo honor fore Allah taalar hukum ar de asé kudurot loiyore añárar bafor pucthottún añárar maar rehemot maze zaiyore Allah zate pake tin andarir bútore aññí adde onore insán banai duniya yiánor maze fathaiyore hayat diyore hayator matáttu zaiyore mout loiyore ahérotor fisthát fathai dibo. Ó ki no? Tóile mout, moutor age hayat, moutor age zare hayat diye, hayat loi mout loi bazai bazai, hayator matát ki asé? No buzé? Hayator matát maze mout asé de no na? Ze honó ki duniyat aiccé, duniya yiánottú moutor fiyala no fi no faribó hoilam de no na? Kullu nafsin zaiqatul maut. Beggúnottún mora foribó hoilam de no na? Tóile hayat yián faibar age aññí adde one añárar maar botonot maze, añárar maar rehemot maze, añárar maar feçot maze aibar age nam nicán no accíl, añárar maar feçot maze aiyonor fore duniyat aibar age, bacca uggwá, fua uggwá, aññí adde one duniyat aibar age, añárar maar feçot óiye diya, ho mac age lóti duniyat aiccúm de yián hóbor óiye? Maiyafua uggwáttu zodi macík bono, háñs gusol bono, manúic ókkole eén hoó de no, íbattu gusol bonoiye, bacca tiyaiye eén hoó de no na? Rofta rofta 2 mac, 3 mac, 4 mac óite óite íbar ekkán aib no goijjó, fet ekká dhoóñr ói gile, bari gile. Tóile eçe bútore uggwá fua asé. E fua íba duniyait aibó de yiánor hóbor maar feçot táite 5 mac, 6 mac, 7 mac, 8 mac, 9 mac age lóti aññí adde one duniyait aiccúm de yiánor hóbor óiye. Óiye ki no óiye? Hondilla óibo, ki loi aibó, keéngorí aibó, Hotún no táibo, yián dóra accíl né? Kintu e hotá yián zani faijjíl de añára añárar maar feçot tákite, zettót mazé hámol gorá roiyí, añárar maar feçot mazé añára ek maicca, dui maicca, tin maicca, sair maicca, no mac foijjonto feçot accílam diya. E hotá yián beggúne zani faijjé de, híbar feçottú uggúa insán óibo. Aññí edde one duniyar feçot aiccúm de yián beggúne zani faijjé ki no zane? Duniyar mazé háyat loi ai, háyat yián loi yiánoré furaiyóre, háyat yiánor matattún moutor fiyala fiya furibó de, mout óibo de yiánor hóbor. Óre no mac agottú failam duniyait aibar age, háyat faibar age no mac agottú failam. Duniyaittún háyat yián furaiyóre moutor fiyala fiya furibó de yián honókiyóre no minit ar de, no sekend agottú dó zanai de né? De né? No de. Duniyar mazé honó insán, honó bolwala, honó dase endilla koramotwala, honó mujezawala, duniyar mazé honó foicawala, honó sombotwala, duniyat honó bektir musolman, insán zati, jinnat zati, honó mohluke hotá yián no zane de, har mout hotúnot óibo de yián honókiye no zane. Óibar age, duniyar feçot mazé aibar age, no mac age hóbor óiye, aññí edde one duniyar feçottún háyat furaiyóre moutor fiyala fi, hóboror feçot za furibó de yián no sekend agottú dó honókiye hoi no fari. Tóile Allah iín kiyá goilló? Aññí edde one duniyait aibar age no mac agottú loti, maar feçot mazé ba añára edde onore foida gorí, mahallar geramor bolokor egana gucthí begana zine deker inore zanai dilo. Duniyar feçottú hóboror feçot zaibar, ahérator fisthat zaibar ekkena gorí agottú óile ken hóbor no dilo? Moutore engorí luwai kiyá rakílo? Duniyar mazé honó insánore Allah zate pake e hotár elóm no de de. Manúic hon bosór moribó, hon macot moribó, hon háftat moribó, dinot moribó né raitot moribó, hon góndat, hon minitot, hon sekenot mazé moribó, wafat óibo, manúic honókiye no zane. Tóile en no zane fán gorí kiyá raikké moutore? Hotá gom gorí buzó, aññí moutor hotá hoiyúm de siri baijja. Kiyá? Arkanot accíl diya manúic ólottú moutor yad accíl fán accíl. Solafira sailé teçí ar decóitta no bidecí. Ahér mora foribó, zar zagat tattú zagói foribó jonnotot, engorí sollil. Aziya kempot aiyonor fore decó hára felai, héndilla de asé nizor gór bari, sosombot, mal doulot beggún hárai, kempot mazé zindigi gorí, Allah, Allar Rosul, nauzubillah, nai fán gorí, añárattú Kuran adde kitab córiyot nai fán gorí solidde, guya añárattún mout nai fán no na. Añárattú mora no foribó. Hé, no né? Tóile muhtorom ar buzurgo dusto, Allah zate pake moutor tarik, moutor thikana honókiyore no de de kiyólla hoi faro né? Zodi dóri dito, ó banda, tor háyat ar muntú 10 bosór asé ba 1 bosór asé, yá tor 10 din asé, en hoódde óile moutor elóm manúic íbattú hoódde óile, manúic íba moribó de wokto yián zodi zani faredde óito gile, moribar age age íbattú moutor sinta dóri, rait ar de din húnti zaitoi, perecani loi, ocánti loi, fuzzí endor ikká héyal no goittó, háiddo zoma no goittó, manúic íbattú duniyar mazé háyat asé de yián tita ói no zaitoi na. Zaito ki no zaito? Tóile Allah zate pake ek, dusára nomboror mazé Allah zate pake moutor tarikore luwai rakí. Hotúnot mazé mout óibo de hotá yián honókiyore zana no di, Allah zate pake moutore háyator matát mazé cúba raikké de. Kiyólla hoi faro ni? Hardom duniyattún de asé mani moutor héyal sára no solibálla, otometik moutor yad gorát táibolla. Kiyóre yad goríbolla? Moutor. Allar poigambare formadde, "Aksiru zikra hazimil lazzatil maut." Ó mor ummotor maiyafua adde morotfua, cóoror adde gañor, tuáñra moutor yad beci beci goró. Ze moute duniyar ayaci kúcire, duniyar mazare furai fele. Kiyór zoriya fura de? Moutor zoriya duniyare fiddi zagói fore, nizor fuainore fiddi zagói fore, nizor bibi bacca fiddi zagói fore, nizor sosombot fiddi zagói fore. Etolla Allah formadde, aksiru, Allar poigambare formadde, aksiru zikra hazimil lazzatil maut. Moutor yad beci beci goró. Ze moute tuáñr duniyar ayaci kúci, maza kúci, keliyar babe kuwattat hótom gorí felaibo. E moutor beci beci yad goró. Ó ki no ze? Hétolla hoódde, "Kullu nafsin zaikatul maut." Zedún zandar asé, foranwala asé, beggúnottún moutor fiyala fiya foribo. E moutor yad no gorí, duniyar acek boni, duniyar cúgulor maze hísabe laggi de, duniyaloi fool óiye de tolla, duniyar maze ehón musolman izzot ola nai de, duniyare zodi no tuaitam, ahérotoré tuaitam, Allah añárare duniyare añárar théngor gujja gujja fak gorai, duniyar kafer adde mucrik ólore musolmanor tabe banai, musolmanor dase izzot ola, corafot ola banai rakíto. Allar arefe formadde, "Hiyad duniya aqallu minal qalili, wa ashiquha adallu minaz zalili." E duniyar cómot, beci muktasor cómot, añí adde one zeéñtteloti así, eéñtteloti, hode Id aiyér, hode folana tarik aiyér, ziyán aiyér hoór yían aite aite aigiyé goi. Aite aite ki giyói? Kitabor maze lekédde, "Wa kullu atin atiyatun, wa kullu atin qarib." Ziyán dase aibar asé, yían dase dur óileyo asé. Añí adde onor hañsé mout aibar asé ki nai? Yían dure no, dure no, dure no. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے بالکل قریب. Moutore dure no buijjó, mout dase tuáñlloi beci dhake. Kiyólla, ziyán aibar asé, yían ai zaiboi de. Ziyán giyé goi, yían tuñí abbar lot faita no. Ó ki no? موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت یہ یہی شام زندگی، صبح دوام زندگی. E, yían asóli zindigi no. Asóli zindigi, lamba zindigi óilde ziyánor cúru asé, céc nai, ahérotor zindigi, jonnotor zindigi, yían óilde mein zindigi. Yían óilde ki? Asóli zindigi. Tóile moutor tarik honókiyóre dóri no de. Kiyá? Zetará kolma foijjé, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kolma zetará foijjé, zetará iman ainné, iman anonor fuáñti fuáñti amole sóle goijjé, e imandar ókkolólla buli mout hoóde yían ekkán hádiya. Mout ki? Hádiyare honókiye becar hom, cóñço adde boro hádiya kobul no goré de asé né? Allar poigamboror dhoilla zate zibáye fura zibonor mazé ekkán misá hotá no hoó. Allar zate pakor poigambor Rosule Arobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Tuhfatul mu'mini al maut." Mumin ólor hádiya óilde mout. Al mautu tuhfatul mu'min. Mout mumin ólor hádiya. Arek gó mokoulat mazé asé, "Al mautu jasarun yusilul habiba ilal habibi." Mout eggúa fulor mesal, mout hoóde yían eggúa fulor mesal ba hoóñr mesal. Moute tuáñre hábibore hábib loiyóre dola gorí dibo. Ze tará kolma foijjé, nomás forer, ruza dórer, Allar hókum ahkam, Rosulor torika motabek soler, itará Allar fool óiye, Rosulor fool óiye, itarattún Alla adde Allar Rosulor muhábbot asé, itarattú e moutor fiyala fiya sára, moutor ful fara sára, moutor gáñth fara sára, Allar zate pakor lot faibo na? Faibo na? Duniyait táite jonnot lot faibo na? No faibo de no né? Duniyai hoódde yían ze tará kolima foijjé de asé, itaralla sijjin hoódde no né, ziyólhána hoódde no né? الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Duniyai hoódde yían musolman ólolla aramgá no, ayacigá no, musolman ólolla ayacir zaga no, kafer adde mucrik ólolla ayacir zaga. Ó ki no? Kintu aññí eén ekkán hotá hoiyúm, guñça sanadde beilore zedún tar asé, héndilla kul duniyar tamam tar hózanar zodi malek uggúa musolmanore banai de dóileyó, tattú zodi fakka iman asé dóito gile, tattú ki asé? Fakka iman asé. Uggúa musolmanore kul duniyare girós banai di, kul duniyare tar hókumotor tole gorí di, duniyare zeén mone hoó héen estemal gorí fare dóito gileyó, e mumen íballa Allah jonnotor mazé raikké de ze nazo nemot asé, híinor bodolar mazé kul duniyar zedún de asé sombotor girós boinná iín beggún jonnotot faibo de, iínor etebare kessú no. Te duniyat baccágiri gorédde yían ódde ziyólhánat roiyé fán. Kiyót roiyé fán? Kiyá? Allar zate pake imandar ólore imanor bodolat adde amole solehar bodolat mazé ze jonnotor nazo nemot ól dibo, ze jonnotor bagan ól dibo, ze jonnotor mohól dibo, e jonnotor mohólot mazé, bana jonnotor baganor mazé uggúa gas táibo, eto boro boro gas, eto boro gas, gasor de asé sayattú zodi uggúa jonnotor de asé juan, jonnotor sóbarit mazé boiyóre, jonnotor teze roftar sola loiyóre zodi óre 100 bosór foijjonto uggúa jonnotor gasor saya zodi óre sair gorí berai furaito saá dóile, Buhári Córifor rewayot, Allar poyambore formadde, إن في الجنة شجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. Allar zate pake imandar bonda bondi ólore jonnotor nazo nemot kuthá háthi dibo de eçe útore, jonnotor bagan dibo de gaso, jonnotor baganor uggúa gasor sayare zodi jonnotor sóbarit mazé boi jonnoti juan 100 bosór foijjonto zodi sair gorí furaito saá dóile, Allar poyamboror pak zubane formadde, لا يقطعها. 100 bosór berai bade furai no faribo bóle. Hé, noóile kul duniyare zodi óre uggúa imandarore girós banai dileyó, jonnotor mazé talla asé de, imandarolla asé de, jonnotor nazo nemot iínor mukabalat talla kessú no, kessú no. Hé etebare Allar poyambore formadde, الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافرين. Duniya yían imandar ólolla ziyólhána, sijjin, koithána, kafer ókkololla jonnot, kafer ókkololla ayacir zaga. Onora ulamaye hózarat óle, amir sáb óle hoóde no fúno na? Ze de asé duniya yíanor mazé mon cáhi zindegi goríbo. Ki cáhi? Mone hoóde endilla zindegi goríbo. Tar monore tar legam banaibó, tar monore tar komandar de amir banaibó. Tar mone zeén mone hoó eén gorí solibó. Allar zate pake eén ekkán háyat, eén ekkán zaga raikké ziyánor mazé mone zeén mone hoó eén gorí fare. Yían honnán? Jonnot, ze duniyar mazé mone hoó de engorí zindigi goríbo, mon cáhi zindigi goríbo, Robe saá de endilla Rob cáhi zindigi no goríbo, Allah zaate pake ó jonnotottú maharum rakíbo. Kiyóttu maharum rakíbo? Allah formadde, "فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى." Ze Allar dorbaror mazé zaiyóre fura zindigir hayator karguzari diya foribó de, hisab kitab diya foribó de, yíanore dhorai. Allar naformani, Rosulor naformani no gore. Allah hoiyé de, Rosule hoiyé de, endilla gorí zibon zabon gore. Mone hoó de endilla gorí no sore. Allah formadde, "فإن الجنة هي المأوى." Híballa buli Jonnotul Mawa. Híballa buli ki? Híbar thíkana óilde jonnot. Híbar thíkana ki ze? Jonnot. Ela aiyó. Tóile moutor tarík honógiyar dóri no de. Accá, moutor tarík dóri no de de no de, hon zagat mout óibo yián dóri diye na? No de. Añára honókiye hotá yián no zannilam de, Arkanot accílam de thaimor mazé. Añár hayattán furaibó de, moutor fiyala fiya foribó de, añár mout naki doriyat, añár mout naki faárot, añár mout naki kempot, hoçé óibo yián añára honókiye zani na. Allah formadde, honókiye no zane, honókiye no zane, بأي أرض تموت. Allar bonda zanola, zedún mohluk asé, íte honnot zaiyóre ruh moutor fiyala fibo de, honnot zai moribo de, yián honókiye no zane. Hókkol sizottú basi faribár ek ek surot ól asé. Duniyar mazé diyan sizottún hári no fare, basi no fare, diyan sizore tuwa no fore, diyan siz íine zar girós zibá asé íbare aññí tuwaibo gái. Hoán sizottú hári no fare? Ekkán óilde mout, arekkán óilde hayat. Tóuwa, ekkán óilde mout, arekkán óilde rizuk. Rizuk tuwa no fore. Tuáñr nosibor mazé tokdirot leikké de óile, tuáñttu ziyán tuáñr tokdiror mazé, nosibor mazé rizuk faibar asé, yián de asé tuáñre tuwai tuwai tuáñr rizuk tuáñr hañsé aái zaibói goi. Zodi tuáñr rizukot mazé zodi nái de óile, talot mazé bát maki loiyó de, éçe bútottu ze bát tor rizukot nái, híbare galot diyó de, éçe bútottun dui uñçor mazottun de asé fori zaibói goi. Ó ki no? Rizukot táke de óite gile, Allar banda rizukot zeén no táile dui uñçor mazottun fori za. Rizukot tákile dui faáror mazottun uçíyore uñçor bútore aiyé. Eén eén wake ól asé, Allar banda doriyattú nou loiyóre adde but loi zar, tar rizikot mazé asé, doriyattú uçíyore fal mari tar nour mazé mas uggúa uiththé gái, tar de asé rizikot asé de tolla no na. Tar rizikot asé de. Allar zate pake zar rizik tar de asé asanir sáte muhaiya gorí dibo, guman sára muhaiya gorí dibo. Allah formadde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ze tará Allare dhoraibo, ze hono maiyafua adde morotfua Allare dhoraibo, Allare deker fán fán gorí, yátoba e moloka solahiyot yián foida gorí no faro de óile, aññí Allare no dekíri, Allah ye añáre deker, en hoi Allar naformani no goríbo, endilla Rosulor naformani no goríbo. Allar naformani, Allah mana goijjé zuwa no kelaibálla, Allah mana goijjé gaza no háibálla, Allah mana goijjé dhabul uwa no háibálla, Allah mana goijjé nuan no fori no táibálla, Allah mana goijjé zena no goríbálla, Allah mana goijjé gibot no goríbálla, Allah mana goijjé misá goba no dibálla. Ó ki no? Allah mana goijjé maa bafor naformani no goríbálla, Allah mana goijjé morotfuaindóre, beçaindóre, beçiaindóre, gulam adde bandi, goru sóolore mare fán no maribálla. Allah ki hoiyé? "وعاشروهن بالمعروف." Añár mouzu e part no. Ahéro, diyan sizore tuwa no foribó. E siz dini ane tuáre tuwaibo. Ekkán óilde rizuk, ar ekkán óilde mout. Allar bonda duniyaittú otodin foijjonto moutor fiyala no fibo, etodin foijjonto no moribo, zetodin foijjonto íbar tokdirot maze, nosibot maze íbarlla rizuk Allah zedún leki diye, hedún háiya no óiyo, etodin foijjonto moutor fiyala fito no. Hé, noile mout rizuk tuwa no fore. Hare tuwa fore de? Hol no buzér diya. Rizuk tuwa fore de no, rizuk doiya zibar razek asé íbare diya tuwa fore de. Rizuk tuwa fore de no, razekore tuwa fore de. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Yára rizuk tuwaidde né razek tuwaidde? Hotá behoóil diya, iín alem ókkole buzíbo diya. Razek hoóde rizuk doinnare, rizuk doinna honnúa hoó sai? Rizuk doinna honnúa hoó sai? Allah. Ó Allar bonda, ettór luwa ekkán tui meçit félai aijjó de, yíanore 2 bosór, 1 bosór baade sailé, cóndo din baade sailé, luwa yíanore dase meçiye hái félaiye de no na? Há? En boro luwa, en doro sokto luware dase meçiye hár. Yíanore maincór rizuk no bana de tolla, yían maincór háiyore hozom gorí no fare de tolla. Añárar maiyafuain ókkole hoiçár duan baze hoiçár dana, hodú gas lagadde, hoiçá gas lagadde, ziya gas lagadde. Eçé hoiçár dana uggúa fuana dana laga diyé de, uggúa bid dana laga diyé de, íbare meçiye no hádde no né, no hádde no na? Íba luwar dóil doro óiye né ki, meçiye hái no fare de né ki? Meçire Allah hoó diyé. E maiyafua, añár bondi zibáye, ó meçi, toré da tor bútore dofon gorí diyé uggúa hoiçár dana, ziyar dana. Íba aññí toré rizuk didde no. E dana íbattú añár bonda bondi ókkololla rizuk tulibar asé. Íba saá hái félabi. En hoiyóre rizuk no há de no na? Zominoré rizuk no de, zominor pawar zekkán solaiyot raikké, yían loiyóre fuana dana íbare kesa gorí, íbattún dase abbar hál gas fuçaiyóre, zaffuinna gorí, gula gala loiyóre, fol furut loiyóre, aññí ar de onore Allah rizuk dedde no na? Ó ki no? Tóile rizuk, añára tuwaidde rizuk, Allah hoódde rizuk no tuwac. Razekore tuwa, rizuk doinnare tuwa, añára ehón rizuk tuwaidde duan gorídde nuwas no forir. Añára ehón dase massate zadde nuwas no forir. Nizor fuaindolla háiddo joma gorír, nizolla háiddo joma gorídde. Allar naformani goríyore razek zibá huwar razzak asé, Allaré naformani goríyore zibáttu loiyore há foribó, híbar loi naformani goríyore háttu loibálla duñridde hoó sai. Ó ki no? Elaiyó, arek moutore tuwa no fore. Moute aái dóri bagai de, moute aái dóri bagai de, tóile aññí ar de onor hañsé ekkán mout aibar wokto asé. Hoñtte aibó yián aññí no zanileyó, hon zagat aibó, hon halotot aibó yián no zanileyó, aññí ar de onor hañsé mout aibó de yián garanti ó ki no hoó sai? Asé né? Tóile Allah formadde mout zettót aibar asé, Allah formadde aññí toré banaiyí de añár bondegi goríbolla, añár gulami goríbolla. واعبد حتى يأتيك اليقين. Ó mor bonda bondi ól, tuáñra dase Allar bondegi goró, aññí zator bondegi goró, aññí Allah wahdahu la sharika lahu ek zator bondegi goró, حتى يأتيك اليقين. Al yakin aiyé fán. Ki aiyé fán? Aññí yakin hoiyí né? Al yakin. Allah Kuranot hoódde, "واعبد حتى يأتيك." Ó mor bonda bondi ól, tuáñra bondegi goró, gulami goró, Allar ebadot goró, حتى يأتيك, yahá tok ke tuáñr hañsé aiyé fán al yakin. Ekini sis, garanti diya sis, ziyán hámike la mahala, Hámeké aibó de, hámeké aibó de, ziyán ekkán ciz asé, yían óilde al yakin. Mufassirin ókkole formadde, al yakin ki hoi faro né? Al maut. Ki? Añárar mujahéd ókkol zetará ARSA ehón Arkanot asé, ítarar nam ki diyé de? No buzé? Al yakin no? Kuranor lofzó loiyóre tarár nam diyé. Al yakin, al yakinor tofsir gorédde mufassirin hazarat ókkole al maut. Al yakinor tofsir gorédde ki? Saiyó, al yakin loi fattarazi goríba, mout óibo, mout óibo. Buijjó né? Na. Al yakin mane ibá no. Hotá no buzó? Tará gorédde yían bout bála, añáráttu lagedde yían. Óine? Aró zetará añárar mujahéd party ól toiyar ór ba toiyar ói giyé, tará bála gorér, Allah tarár sáñte ók, Allar modot ar taid tarár sáñte ók. Allah formadde, "Wa'bud hatta ya'tiyakal yakin." Ó mor banda ól, tuáñr hañsé mout aibé aiyé fán, more fán, moro fán, aññí húdar bondegi goró. Óiye na? Tóile moutoré tuwa no foré, moute aái dóre gaide. Haré dóribo hotá asé né? Aññí ek goza moutor hotá hoiyúm hoiyé de. Haré dóribo hotá asé né? Buró óile dóribo, hoicca óile no dóribo, gura óile no dóribo. Maa dase, ehón dase, maa dase, aijjó bili fua dase, fuñçor dolar dóilla. Aijjó fua gura dud háde fua en hoi maar hañsé no aibo, en hotá asé né? Maa de baf 60 bosór, 70 bosór ói giyé goi ba 50 bosór, 40 bosór ói giyé goi. Allattú maite maite uggúa fua faiyé. Fualla maa bafottú beci ador, maa bafottú ador buli hoiyóre Allar zate pakor mout honó fua ibar uore asé de óile, aibar asé de óile, maa bafor ador saiyóre honó mout no aite aibo na? No táibo de na? Ehón óiyoré baade gura fua aijjó fuñçor dolar dóilla. Fuaré bilir sáçar mazé ziyata eri maaré loi zargói de no na? Loi zargói ki no loi zargói? Guraiyó loi zar, juanó loi zar, buraiyó loi zar. Tóile moutottún gura, juan, bura honó bad nai, zar mout zetunot aibar asé, hámeké tar hañsé ai zaibói októr uore. Allah formadde, "Iza jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tuáñr hañsé ze ekkán mout aibar asé, mout thaimor uore ai zaibói, ekkána gorí 1 gónta, 2 gónta, 1 minit, 2 minit fissá no zaibó, 1 gónta, 2 gónta, 2 minit, 1 minit agottú no aibó, aine woktot ai tuáñr hañsé foóñsibó goi. Héen óile hámeké óibo ki no óibo? Honikiyé e hotá yián hoi faribó né? Aziya aññí ecárar namazor fore nomaz foillé foillám, no foillé no foillám. Aññí aiyédde ailla binna ziyata uçíyum, aññí aiyédde ailla binna foranola zinda tákiyum, e hotá yián hoi faribó na? En beci bonda ól asé de no né? Allar bonda fuk fosimo naittós ba uttor dono naittós. Raittiya dase gúm giyó de thaimot tuáñr ruúgan Allar dorbarot giyói de, molokul moute tuáñr gúmor halotor maze ruú kobos gorí félai de, beci asé de no na? Binna dase dhahai derar ga ga gura lorer, honikiyé no mater, atikka guzori uiththé de endilla gore gore manúic beci asé ki nai hoó sai? Honikiyé eén hoi faribó né yá? Añáttu zibonor maze beci nomaz no fori de asé, iín aññí koza diyé óile añár hañsé mout aibó de. Añáttu beci maincé fouti far, ekzonottú sur goijjílam, dhaháti gorí háilam. Héndilla dase duainnar hañsé dase baikká gorí háilam. Duainnattu fórai giyói, yáto bade asé aññí fokkorai gorí, thokkorai gorí no didde iín. Aññí zeéñtte di fari, eéñtte diyum, yáto no diyum. Zar zar fouti tare tare fúñijje óile añár hañsé mout aibó de, yián honó hotá asé né? Nai de no na? Hé, en óile mout hoódde sis yián en ekkán otol sis, en ekkán ekini sis, ziyán hár ek jandaror hañsé aibó, honóiyottún dase moutottún háribolla mouka no táibo. Honó moutottún hári duri táki faribó ná? En honikka fúinno ná? Allah formadde, moute tuáñre tuai dóri bagai de woktót mazé, moutottú tuñí hári no faribá, hári no faribá, hári no faribá. Kul, ai Muhammad, tuáñr ummotor bekti, maiyafua ók, morotfua ók, háre goró hoi do. Allah formadde kul, hoi do, háre hoito hoódde? Añáráre hoito hoódde, إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Ó mor banda bundi ól, ze tará tuáñra moutottún dór, moutottú basibálla sór, tuñí moutottú basi no faribá, moutottú dáiyoré hári no faribá, فإنه ملاقيكم. E moute tuáñr loi mulakat goríbo. Moute tuáñre lot faibó. Ar ek ayator mazé asé, en hoóna no dáiyum boi. Mout zettót mazé aibar asé, tóile mout, molokul mout, ruh koboz goríbolla ai no fare fán, añár ruh añár bútore táke fán. Añí ekkán dase sáre dhahottún sairi dha iça moina meçi loi it banaiyé dase fagaiyé it loi edde no. Hóssilla loiyóre it banaiyóre zudi faha goríyóre sáre dhahottú boiyar edde gorí no fare fán. Hén zagat zodi añí mahfuz gorí táki dóile, añáre molokul moute lot no faibo. En hoiyóre hono mahfuz killar bútore, yátoba fanir bútore dhum mari táko, yáto dase tuñí surung goli táko dóito gile, kamara goli táko dóito gile, hombol zafai, borketa zafai táko dóile, tuáñre hono moute no dekíbo né, lot no faibo né. Allah formadde, أينما تكونوا يدرككم الموت. Ó mor banda, tuáñra ze zeçé zaibi za, ze woktót moutor wokto óiye, tor foran ruh koboz goríbar wokto óiye, woktor mazé, أينما تكونوا, tuñí zeçé óiba, يدرككم الموت, tuáñre dase moute lot faibo. Ó, zodi mahfuz killat dóileyó, Allah formadde, ولو كنتم في بروج مشيدة. Tuñí zodi mahfuz killar mazé moccá goli no fare de, mucá goli no fare de, teilla sura goli no fare de, boiyar goli no fare de, endilla ekkán zodi mahfuz killa bana dóileyó, tuñí moutottú basi faittá no. Etolla Allah formadde, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Keén hoó mor murubbi ól? Aiyér né wokto yián? Aiyér né, aiyér de yián dure né hañsé hoiyé? كل آتية قريب. Ziyán aibar asé yián dhake. 10 bosór óileyo, 5 bosór óileyo, aizar de yián aizar goi, aziyar din ziba giyé goi, tui zibonot ar bar lot faitá no. Ar bar lot faitá no. Ahér hono bandaye eén hoi no faribó de, añár akol demak dase húc táke fán, húc táke de halotot, añár dase fet dase mani bukkor halotot no de, héndilla dase añí sairabor halotot tiraiccá no de, añár dase ga fordar sáñte héndilla lebase háijja finda, héndilla hóre suore añár mouttán izzotor mout óibo de. E hotá yián honíkiye hoi fare né náki nái? Fool ói mora fore né, agi muti mora fore, tattún dase náki eksiden ói mora fore, náki tattún dase héndilla dheñor mazé ucát háiyore holla behón ói foriyore mora fore. E hotá yián honíkiyottú zana asé né? Honíkiyore zana diyé né hoó zai? Diyé né? No de. Etolla Allar poigambore formadde, manúic ólottu zodi fool ói no moitto mone hoilé, biyuc ói no moitto mone hoódde óile, akol adde demak húc táke de halotor mazé moitto mone hoilé, izzotor sáñte, fordar sáñte, hóor hoóñikka zar, bazu hoóñikka zar, iínor dase hóbor no táke de, héndilla gorí zodi moitto mone hoódde óito gile, Allar poigambore formadde, de, "Innas sadaqata latadfa'u mitatus su." Ó mor banda ól, beggúnottú mara foribó, moribar ottór mazé beizzotir marattún, beizzotir hálotor marattún basaibó Allar zate pake sódka goráiye. Ki goráiye? Añára yá sódka gorá bonné añáráttu fatol. Canda goróde sulat dahá za. Eéñte yá modorosa, ekkána modorosa óiye, hefzána óiye. Canda canda goittó ailé sogóre háñri kuri, sogór dói lal gorí saá de bazi. Furikká mone goré. Ki mone goré? Ahéro Allah hefazot gorouk. Añár hotá ikká no. Tóile moutor hóbor hone kiyóre no de? Tóile garanti diya mout to aái zaiboi, thaimor uore aái zaiboi goi. Allah formadde, "Kullu nafsin zaikatul maut." Beggúnottún dade moutor fiyala fiya foribó. Mouto kasin, kullu nasin sharibun, kabare baitin, kullu nasin dahilun. Moutor fiyala beggúnottú fiya foribó. Moutor fore tuáñttún dade koboror mazé beggúnottú za foribó. Foribó ki no foribó? Elaiyó. Allah formadde, moutor bade, "Wa innama tuwaffuna ujurakum yaumal qiyamah." Duniyar mazé ze ze amol goijjó, bála goillé yó, bura goillé yó, bála amolor bodola furussaf dibo, burai goillé yó, burair dase tuáñre sáza furussaf dibo. Allar zate pake honekiyóre zulum no goribo, Allar zate pake honekiyór sáñte ekká bec kom no goribo. Innallaha laisa bizallamin lil abid. Allah dase hono bondare zarra borabor zulum gore yá no. Kintu insane nizore nize zulum gore de. Allah honekiyóre zulum no gore. Insane mosibot nize kini lode, insane ocanti nize kini lode. Allah formadde, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum." Ar ek ayator mazé Allah formadde, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." E mosibot ocanti manúic ólor amal ar kirdaror wajá loi aiyé. Tóile muhtarom ar buzurgo dusto, Allar zate pake duniyattú zonor fore zar zar amolor bodola tare tare borabor dibo. Ela ahérotor fistát zai hísab kitab onor fore Allah formadde, "Faman zuhziha anin nar." Zare dase jahannamottún dure raká giyé, zare jahannamor onottún dase basai raká giyé, wa udkhilal jannata, jahannamottún basaiyóre jannator girós banaiyé. Hontú basai hoçé? Jannatottú basai. Sówa, yían hoitó saádde wa. Jahannamottún basaiyóre jannatot diyé, zare jahannamottún basaiyóre jannator mazé dahil goijjé, Allah formadde, "Faqad faza." Manúic íba be kamiyab óiye. Manúic honnúa kamiyab óiye? Híba, zibá jahannamottú basi faijjé, zibá jahannamor onottú adde bibinno, Allah zare jahannamottú basaiyóre jannatot dahil goijjé, jahannamor bibinno azabottú basaiyé. Allah formadde, "Faqad faza." Manúic íba kamiyab óiye. Aññí adde hone hotá yían hone kiyó no zani de. Añár thíkana jannot óibo né jahannam óibo? Añár thíkana jannot óibo né jahannam óibo? Etolla formadde, "Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur." E duniyar zindegi yían ekkán duhar saman. Duniyar duhar zaga yíanor mazé tuñí duniyar ayaci kúcir mazé fori, ahérotoré fiṭ di félai, Allah adde Allar Rosuloré fora félai, duniyar mal sombotor fisá foriyóre tuñí duha no háiyo. Ahéro, mout aigile mottor íbaré ki hoó? Honíkiye moutor fiyala fi félaiyé, yáni foran giyói. Foran hontú za? Foran hontú za? Zaga fót beci na né gat? Funduttú zaibo né, hanottú zaibo, nagor foñçottú zaibo, galottú zaibo? Yían no hoi no faro? Foran hontú zaibo? Galottú zaibo. Keéngorí zaibo? Ikká no hoiyum añí. Honnán diloti foran ruk, foranoré rure kobos gorá cúru goríbo hoi faro na. Théngor buijjó óñlor nogóttu loti. Hontú loti? Añárun hotá endilla keñça de. Eçé añár wazor mazé fáñc nái. Mazé mazé naraye tokbir nái. Ki nái de? Añí ekkán torhari turhari sára uliyó, leça uliyó, hotágun kiyal goijjó. Yáto maincé fáñc goré de, uá dún dakká goré de, tal baza fán, gábbu ebán goré de, híinoré befosón goré de. Aró sul tuló lambá óile, fóñçe mazé de asé doktogó gorí faille, gaa tat de asé mani beéte ajib dóronor táile, hácmot dobdoba, ílar kutkuti, fadura fugor larái, mucár duca duci toóñca. Eén no? Íin hodún buijjó né hotá? Íin hodún buzíba? Ahéro mout, molokul mout aiyóre tuáñr jisimottún tuáñr ruúgan kobos gorá cúru goré de, kuttái hontú ane de hoi faro na. Théngor buijjó óñlor nogóttu loti loi aiyé. Tor théngottú loti giyé cúru goré, átottú giyé cúru no goré, matáttu giyé cúru no goré, rúu kobos gorá. Ó Allar bonda, tuñí dái no faro fán agottú théng mari féledde. Moutottú dái no faro fán. Tuñí ziyán loi háñçiyóre, duñriyóre zaiba, e dhak bon gorí féledde. Allar zate pake molokul moutoré tuáñr ruúre kobos goríbolla di feçáiye de woktór mazé molokul moute tuáñr ruúre kobos gorédde, tuáñr de asé théngottú loti. Hontú loti? Aite aite asté asté hoóñikka aiyé. Selen dhakile, ouror góttu fúrai gile, asté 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 aiyé no. Dahá zano faní? Za. Asté asté dóronor our mikká aiyér. Aite aite ajib dóronor sokarat, ajib dóronor muckilla wokto yót ai fúñsile gái. Honnó? Yián no injil gó? Háñthot mazé tuáñr kolobot mazé ai fúñsile gái. Ei yían mazé ruú de asé kobos gorár de asé math yíanot baza sára. Duniyar mazé dhoóñr mohluk óite, cóñço mohluk óite, háñti óite, fiáñra foijjonto, honóiyottú ruú kobos gorá sára de asé moijjé de nái. Moijjé de nái. Yahá tok ke Allah baade duniyar mohluk ólor bútore sobse boro fozilot wala afzol ashraful ambiya, sayyidul ambiya, Rosule Arobi, Sayyidul Kaunain, Hatamul Mursalin, Aher Ahmad Buwad Fahrul Awwalin, Ake Ahmad, Nou Falak Meraj U, Anbiya wo Auliya Muhtaj U, Sayyidul Ambiya, Imamul Ambiya, Ashraful Ambiya, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore foijjonto Allah formadde, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ó Rosul, kuffare Mokka, Mokkar kafer ar mucrik ókkole tuñí moribálla boddua goredde, tuáñre salam dedde, "Assalamu alaikum" hoiyóre, tuáñr uore mout ók hoiyóre, tuáñr de asé moutor entezar goredde, bana tuñí moribá de no woktor fore, "Wa innahum mayyitun." Taráttu udda mora foribó. Duniya yíanor mazé honíkiye tái no faribó. Honíkiye tái faribó na? No faribó. Sóna duniyar mazé añár imam sáb huzure waz goijjé de, eçé hoiyé de na, Feraun uggwá eto boro de asé lidar accíl de na, eto boro hókumot data badcá accíl de na, kaise kaise pa tajdaron padshah chal base, kaise kaise tajdaron padshah chal base. Ó Allah, kaise kaise tajdaron padshah chal base, wo hazina shan shaukat. Eitara cán cókot mal doulotor gudam, tarár de asé aiyasi húcir zaga, tarár de asé mal doulot hoçé, tarár bibi bacca hoçé, tará de asé zomin há félaiye de no na. Tará hone há félaiye? Zomin há félaiye de no na. Há? کیسے کیسے رانیاں شہزادیاں، کیسے کیسے رانیاں شہزادیاں، تن بدن گل، تن بدن سب گل گیا ہے، شان شکل صورت کیا ہوئی۔ Duniyar mazé eto boro cúndor cúndor maiyafuain adde morotfuain. Gaar mazé ekkán dúl boitto no dode, sulore endilla hoñçinga óito no dode, tel di diyore, endilla mazi maziyore gaare kathing gozzila de, dhúa annila de, eto cúndor cúndor morotfuain adde maiyafuain ól, ruugan zonor fore, hono aceke acekore, hendilla dui din adde ek din no rakiyore koborot diyo de thaimor mazé, ekkena ek mac fore, dui mac fore kúli saiyo na. Dibar cokol hondilla asé, surot hondilla asé, ekkena saiyo na. Etolla hoódde, کیسے کیسے رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Ó Allar banda, hé aññí adde onor cokol yián saite manúic ókkole no dhoradde. Aññí adde onor bútottu zodi ruugan zodi molkul moute loi za, hákkan zodi kobor adde dóito gile, koborore zodi 10 din, 15 din bade, ek bosór bade zodi kúli za de za, murda manúic ókkolor ciyara saile onek gane dhor lage de no na? Ó ki no? Koborstanot manúic raitta zeén zaito saá né? No saá. Age biyó no zaito. Ya moutor akérotor yad fore félaiye de tolla. Juan óle, bura óle, mora foribo de yíanor kéyal nai, fán gorí soler de tolla. Gura gura fuaindóttu koborstanor dhorot do giyé goi. Añárar zomanar mazé eén edde accíl de. Koborstanor uzu honó ekkán dahá foredde óile oñl do no daháibolla hoitó. Oñl daháile oñl uba foñsi zagói hoitó. Keéngorí daháitam, eéngorí daháitam. Ikká guñça foñsi no fare niki? Ó ki no? Ek beça uggúa bóle beçi uggúare beraitó loi giyé. Fa, no hoitó laggilam, yián hono añár banaiya no, kitabor hotá. Hone? Beça uggúa beçi uggúare beraitó loi giyé. Beraibólla hotá ikká gorí hoilam dó. Héen uggúa foicá ola beçaye nizor dase bibire uggúa sair wasahat goríbolla, marketing goríbolla, héndilla dase manúic ókkole marketot za, somondorot soriyot za, Sitangor sea beachor pathot za, Haccó Bazaror pathot mazé za. Héndilla dase zaga bo zaga baganot za, oinno oinno héndilla háil kerkuñça faní ókkol dahá za de héndilla zagat beraitó za. Uggúa dase beçaye beçire bóle eddinna marketing goríbolla beraitó loi zar de, hoçé hoibar hoçé loi zar, loi zar, beçire hoódde, "Ó beçi, ai, aziya aññí loi tui loi beraitó zai, aññí loi tui loi ekká berai goi." Yar unot dóil endilla no. Ya tará eéñte beraitó giyé de, ya to eéñte Baluháli marketot za foror ba Kutufalong marketot za foror hoileyó, ó Dubaittún dase ya pelin loiyóre yar ruçot laimme fán gorí, mazottu uggúa bek olo, mazottu uggúa ki olo? Bek olo. Héçe ekkán dase baratiyar sóti iddo nai. Fast food asé fán, bek ibar mazé fast food biza asé fán, eçe dase thiañr dase bunda baindá asé fán, Dubar yar uçar mazé pelinottún laimme fán ki uggúa lo? Bek uggúa lo. Aró zodi Irani burká ziín birani burká neela diyé, ibá Irani burká né birani burká? Ibá birani burká, beçain burani burká, beçain birani burká, Irani burká, birani burká. Ibá zodi finde, muúntuno zodi fulta, fiçóttuno zodi fulta, dhuáñttuno zodi fulta, aró zodi ore átar zodi girar matá matá rong de, ki de? Rong de. Híbattún zodi uggúa duwa oñçiyó ta, átor hariyó ta, Allare de honnán? Oñçi de de? Yián. Yar gúnor dóil fuçai ola beçi no. Yar gúnor dóilla de asé endilla birani burká, irani burká, lenda burká findiyóre, neli diyóre de asé beçar fúañti beraito zadde no. Ahér beçaye de asé beçire hoódde, "Ó beçi, ai, añáre tule ekkán aziya beraiyói." Beçiye buijjé de añáre marketot loi zaibo. Beçiye buijjé de añáre haccó bazarot somondorot sorot loi zaibo. Añáre eçe gúra soraibo, añáre estrit budor mazé soraibo, en buijjé. Beçiye buijjé de añáre baganot loi zaibo. Beçiye buijjé de añáre de asé jeçir de asé fulor uore tulibo. Na, beçaye de asé loi zaite, loi zaite, loi zaite, loi zaite bodda ekkán hoborstanor uore tuillói. Hoborstanor bóle agagura fak der, agagura fak der. Beçiye beçare hoódde, "Tuñí añáre hoçé loi zoódde, yót kella fak gor, toré hoódde eçé beraitó ainní de." Hoçé? Yiáno beraitó aiyé de zaga náki? Hoborstano marketing goittó, yáto beraitó sair bosá hát goittó aiyé de zaga náki? Beçaye hoódde, "Beçi, enkén bekuffa maiyafua, manúic ól more de eçé aibolla." Hotá buijjó na? Beçiye hoódde, "Añáre eçé kiyólla tuñí ainnó? Beyan hoborstán beraibar zaga náki? Eçé to ziyarot goittó aiyé de, zetará age mori giyé goi, zetarare koboror bacinda dofon goraiyé, ítarare egana gucthí óle musolman óla, iman wala, Islam wala, ítara ziyarot goittó aiyé de, tuñí añáre beraitó ainnó buli hoiyóre koborstanot kiyólla ainnó? Koborstán yián beraibar zaga náki?" En hoiyóre ar beçaye ki zuab diyé? "Beçi, duniyar de asé raza adde foraza, malek adde gulam, juan adde bura, maiya adde morot, beggulun duniyait mazé more de eçé aibolla." Ó ki no? Maincé ezzone ezzone no hoó na, hénga góror moror ki attí asé na? No? Manúic beggún more de hoçé zaibolla? Hoborstanot zaibolla. Morile mottor hoçé loi za? Zadene loi za de. Bazer no hotá? Zadene loi za de. Ekkana hoborstanor mazé Arkanor Ruáingga musolman ól hoborstán foijjonto tháit ói giyé de no né, Ruáinggar kempor mazé uggúa de asé furan hobor no fodde no né, ó lacoré alga gorí gorí ore tuáñlla hobor bana foredde no né. بگریخته نظر کن تا ببینی. Ó Allah, ekkana ibarotul nazare moutore yad gorí ore Allar poigambore hoiyé fán, "أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت." Ekka hoborstanor uzu zai, hoborstanor dhákottú zaiyóre ekkana tuñí sóo goiyé na. Tuáñttún aró akol wala, demak wala, gaa guttoró kathín loiyóre cúndor candore tor dóilla manúic eçé koboror bútore luwai roiyé de, hone giyé hono hóbor no fadde no na. Eçé tattú sim dile yó tar simor mazé nen no dhorer, te de asé siñçi di beçaile yó eçé no foóñser, tuñí de asé dhak maille yó no fúner de koborstán no na. بگریخته نظر کن تا ببینی، زمانه همنشین عرش کرده. Háre, hétolla foçe foçe zaiyóre koborstanot ziyarot goró goi, moutor yad uçé. Allah buzíbolla toufik dan gorouk. Tóile manúic mori gel goi. Aññí ar de one morilam. Morile mottor ki diya fore? Gusól uggúa no de né? Gusól íba nize gorí de né náki ar ezzone goré de? Aññí ar de one eddur mozbut de, eddur mozbut de, eddur mozbut de. Nizor gusól nize gorí no faijjum, ar ezzonottún de asé gusól gorai diya foribó de, en ekkán thaim aiyér ki no aiyér? Ela duniyar manúic óle Allah de Allar Rosulor formanor uzu no saiyóre duniya aile fol ói giyé de, nam hásil goríbolla, duniyar mazé de asé mastor ar de moloi dhaktor hoiyóre fol óibolla, pailot bonibolla, ukil bonibolla, doktor, injiniyar bonibolla, nam hásil goríbolla, duniyar mazé Allah de Allar Rosulor hélafe cora edum ham gorédde, nam hásil goríbolla no né, dhoóñr ekkán nam loibolla no né. Ó ki no? Tuáñr mout onor fúañti fúañti tuáñre uggúa gusól goraibar cómot mazé eçé hottú háitta bisáiye, háittar uore ek ekkán dase, ekkán diyan dase borok bica diyóre, tuáñre dase ó félai aijjé de uttor duniyanottún, háittar fore gusól dibar cót, tulibar cót mazé ki hoóiya na? Mosjid íba sodor sáb, yáto furan ukkata, yáto ki ukkata? Manúic, añárar eçe furan ukkata hoilam de kiyá, ukkata hoóde ínottú fethaiyé no? Aiyé na? Eçé yó kemfot beggún furan ukkata dóilla giyé, ónora fethaicce de boiça kura háite háite boiça. Ruáingaye ei zuitor zindigi zibonot no fa, añárar baf Adom alaihissalatu wassalamottú foijjonto giñu kéti goríyore fuzzi en bala foijjé baziyo. Endilla zuitor zindigi Ruáingaye Allah no fa hoidde. Ín ete zafan gorédde, zaibo de no. Híndi lorale ikká zaibo, ikkáttú lorale ikká zaibo, mottú héen laádde. Hotá no buzó? Ek oza eçé, oçé, oçé hoto bazi. Ó Allah, ahéro, بگو رشتہ نظر کن تا ببینی، زمانہ ہمدشی را راش کردہ. Aññí adde onottú fodduwa no, aññí adde onottú, aññí adde onor bafor dinna dec ziyán jonnot asé, e jonnotor mazé zaibar rasta óilde ekkán moutor rasta. Hétolla kitabor mazé lekédde, الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب. Ó tuáñre e gañçottú no kul, e kultú no kule far gorá dibo de. Moute, moute, أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Nam hásil goríbolla ne duniyat engorí foolodde. Añár bodnami goijjós, tui añár nam fosaiyós, en hoiyóre maramari dibálla, londa londi dibálla toiyar ó ki no? Tóile namman baki rakibálla, Allar banda ze óibe ók, furan ukkata óile ók, mastor sáb óile ók, daktor sáb óile ók, moloi sáb óile ók, háfez sáb óile ók, ful gandu, gazakur, nicakur óile ók, ze óibe ók. Mesal ítar nam Abdullah. Abdullah kiyá hoilam? Hádis corifor mazé asé, nam ólor bútore sobse behétor nam Abdullah de Abdur Rohman, Abdur Rohim. Abdullah mori giyói, moronor fore tuáñre háittar mazé gusól dibar cót mazé, tulibar cót mazé, honikiyé en honiya, zibáye dase boroi bata dase ki di, gorom boroi bata di, gorom faní di, ó háittar tottarottún borok bica diyóre tuáñre gusól goráito anedde woktot Abdullare ano, yáto ba íba mastor óiye de óile mastor sábore ano, daktor óiye de óile daktor sábore ano, muhaddes sáb, mufti sáb óiye de óile muhaddes sáb, mufti sábore ano, en honikiyóre nam dóri hone naki laccó ano. Ó Allar banda, ze nam hásil goríbolla, duniyair mazé namor bouta uraibálla, Allah, Allar Rosulore naraz goillí, tor nam yián tui duniyattú házi zaibar age age, tor nam yián tore no dóredde no né, tor nam dase daktor adde mastor, injiniyar, doktor no hoiyóre, muhaddes, mufti, moloi sáb, háfez sáb, ana, mastor sáb hono ekkán no hoiyóre, ó Allar banda, tore dase lac hoiyóre nam bodoli dilo de no na. Ó ki no? Hétolla haré razi gorá foredde? Allaré razi gorá foredde. Allar poigambore formadde, sobse huciyar manúic akolmon manúic, sobse huciyar manúic akolmon manúic honno hoi faro na? الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Sobse huciyar manúic óilde uba, sobse akolmon manúic óilde, danicmon manúic óilde uba, zibáye dase moutor age age, moutor age age, moutor baador zindigilla buliyóre duniyaittú Allah adde Allar Rosul razi óde héndilla iman adde amol goríyore zadera dase ahérotor kuitta loi za. Íba óilde ki? Akolmon. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Akolmon manúic hode manúic uba, zibáye nizore nize sini faijje, Allare sini faijje, ze nizore nize sine, híte dase hare sine? Hare sine? من عرف نفسه فقد عرف ربه. Ze Allare sine, ze nizore nize sine, híte hare sini fare de? Añára, añára sini na? Ehón hoilé mottor bazibo. Gar uttor don hoikka hoilé hoikka hoiba de. Hone ki aró dóilla mottor ehón hoi no faribá de córom óibo. Ar murubbi sáb añár loi guccá óiye de niki? Ó fecáf goráin aiccí de malla. Gar uttor don hoikká. Hoi no fare. Gar uttor don no sine de manúic, aññí ar de one ken Allah, de Allar Rosulore naraz gorir. Aññí ar de one gar uttor don no sine de manúic. En uggwá zat, zibáye asmanore thúni sára rakí di faijje, zibáye dase doriyar mazé dase zuar baça rakí faijje, zibáye dase din ar de raitore bec kom sára dase duniyar mazé salar. En uggwá zator naformani goríbolla aññí ar de onottú ken sáhos óiye hoó sai, gar uttor don kene sino sinor? Há? Gar uttor don siniba naijja? Fosim mikká tiyo sai kebela zudi tuáñra dase doin ar de uttor hoikká. Denda gore ki hoiba? Uttor. Banda gore ki hoiba? Gar fukkosim hoikká sinor ne uçá, uttor don hoikká sinor ne hoile kile map thík goriba, kumbac kile bua goraiba, fukkosim le tiya goraiba. Arekkán hono, gar uttor don sinor ne uçá. Arekkán boda halak mikká hóraf zuban loi hoile ekkán ki hoó de? Hoitam na? No hoitam? No hoile ki diba de hoó de? Beci hóraf gori no hoó ekkán? Mazor kúñça dóri hoó diri. Gar uttor don no sine de manúic óle Allah de Allar Rosul, zibáye uttor don banaiye, híbar naformani goridde na. Ó Allar bonda, aññí ar de onore, aññí ar de onore moutor fore, háittar fore gusól dito anibo de somot, aññí ar de onor nat no dóribo, laccó ekkán ano, laccó ano. Ek dhak duwaiye óiyerar, arek dhak duwaibálla tui dase fazara fírai di no faror de no na. Ó ki no? Fazara fírai no faror de no na. Tóile tuáñre eto hoctho gorí ore gusól goráilo, tui yá uggwá kuli gorí no faror. Yá ekkán nakot mazé faní di no faror. Ó Allar bonda, nakot mazé faní goilibo buli rui meça diya foijje de no na, rui meça diya foijje de no na. Aññí ar de one hottór mojbut sóna. Kiyal goró, gusól gorá félaiye. Yar baade ki finda? Ar hotá aijja ek hotá mout. Mari félaim de aijja beggún. Gusól diyonor fore kofon finda de no ne? Morotfuaindóre howan de. Morotfuaindóre tinnán hoóror fore kofon donnan sunnot. Ek nomboror mazé lefafa. Ek nomborot? Lefafa hoó de ziyán bera yíanore. Arekkán óilde ezar longir zagat mazé asé de yían. Areggwá óilde komis kurta. Areggwá óilde ki? Aññí ar de onore morile kofon dibo de tinnán. Uggwár nam, ekkánor nam óilde lefafa, arekkánor nam óilde lefafa uba no, siñçi boro diba no. Lefafa, lefafar mani beron. Lefafare lefafa hoó de kiyá, siñçire bera de tolla. Siñçire bera de tolla. Tóile ela yó lefafa dibo, tuáñre komis dibo, komis mani kurta. Komis mani? Maincóttu hóraf no aite mone hoile hamis bazu gaar de ne kurta gaar de? Há? Bála maincór sokol dóre. Bála maincór sokol dóre. Ó Allar bonda, tui kurta ola dei no faille no fargói, jubba ola dei no faille no fargói, tui dei no fargói, galali gorgói, tui kurta ola deile sogore kundi sagói, kurta olar gibot goribi gorgói, tottú duniyattú zaibar cómot mazé kurta gaar di za foribo. Há? Ó ki no? Hé kurta ola, poigambor giyé de beci deri ódde no na, poigambor duniyattú giyé de beci deri ódde no na. Aziya dase sáhabaye keram ól, tobe tabin giyé de beci deri ódde no na. Aziya ehónor zomanat, last zomanat ai foijjí giyé de, Borkul uzu, Cóñçokul uzu, sura Folok adde, sura Nas, sura Fatiha, Subhanallah, Subhana Rabbiyal Azim cíkadde. Aññí adde onor alif ba cíkai de hone moloi óle kurta ola ó ki no? Ói na? Ze taráre loiyóre tuñí Kuran cíkko, ze taráre loi tuñí nomaz cíkko, ze kurta ola loiyóre tuñí Allah sini faijjó, kurta ola iínor fisali foijjó de tuñí, hítarar to ekka gibot goríte, hítarare galali goitté, tuáñttún de asé ekkena corom adde haya adde no ladde né, tuáñr maye tuáñre de asé mar feçottú hoiyóre, zibá de asé fuidor gusol gora, ibá saf faní loiyóre tuáñre gusol no de néki? Há? Kurta ola dei no faredde, tottú kofon filibar cómot mazé kurta finda foribó de no? Kurta finda foribó ki no foribó? Kurta findi za foribó de no? Kurta olar fise jumar nomaz foredde no? Kurta olar nise fañs wokto ola nomaz foredde no? E kurta olar no, tuáñrar fuain suaindóre moktobor mazé lagai diyóre. E kurta olar no hafez banadde. E kurta olar no, giya de asé modorasar mazé moulovi banadde. E kurta olaye Arkanor zominor mazé thiañ failiyo no failiyo, hono sorkaror torfottún iskulor mastor ólore beton diye fán no de, eçeyo no de, heçeyo no de, thiañ failiyo fail, no failiyo no fail. E Arkanor kurta ola musolmanor moulovi óle, eçe zendilla mosjid modorasa ei no de, dormo ei no de, eçe aiyo ei no de, to foijjonto koumottú cukuriya nai, to foijjonto koume de asé endilla lora lora cíng marer. Allar poigambore formadde, "Hé mor ummot ól, hé mor ummot ól, man lam yarham sagirana, wa lam yuwakkir kabirana, wa lam yubajjil ulamaana." Mor ummotor boro gune zodi cóñço gunore rahám no gore, boro gune cóñço gunore rahám no gore, héndilla cóñçoye boroye, cóñçoye zodi borore izzot no gore, cóñço edde boro beggún miliyóre zodi woktor fore zodi ore ulamaye keram ólore zodi izzot no gore, ehteram no gore, Allar poigambore formadde, "Falaisa minna," híba de asé añár ummotor bútottu no, "ay laisa bi tariqatina," añí Rosulor torika manoiya no. Ahéro, morotfuaindóre kofon howan? Tinnán. Maiyafuaindóre hoto? Maiyafuaindóre ki ki? Ekkán asé lefafa, ar ekkán asé de asé kurta, ar ekkán asé ezar, ar diyan bara, ekkán óilde uçini matá hoor, ar ekkán sinaban. Ziyánore bodoli zagat, maiyafuaindólla morotfuaindóttun aró diyan bara. Tóile maiyafuaindóttun Allar dorbarot mazé zaibar cómot mazé howan de asé hoor berai za foribó. Howan? Fañssán. Fañssán bade, fañssán cúndor gorí fotót mazé kúli no za fán, boiyar alga gorí no fare fán. Dui matáttu duwa di, mazottú uggúa bandi, tuáñre tin bandi óre, fañssán kofon loiyóre loizadde hoçé sai. Kobor né? Hóde maiyafua ulaci do. Ki do? Hóde maiyafua no né ulaci do. Ó fordanocin ma boin ól, toré de asé saito mone hoilé no saibo de, en ekkán woktor mazé mora. Hé woktor mazé fañssán kiya finda forer, hé totka tottú ulaci diya forer, háittar ottú foijjonto zafa diya forer, honikkiye no deké fán, duniyait táite, héndilla átor mazé moudi diyódde thaimot mazé, sul banaiyódde thaimot mazé, nuwa hóor findódde thaimot mazé, héndilla mukót mazé de asé bilar guadde kuñiror gu beggún diyódde thaimot mazé. Ona, hé woktor mazé maincóre deké fán fán goríyore gar usol niso, beggún ót gorí fare fán goríyore maincóre dahódde, tottún e fúça foijjonto Allare dhor no lane. Ladde hoçé? Forda ladde gúri za foredde hoçé? Ze duniyair mazé beçain no cormos, morotfuain adde bura no cormos, beforda ki beggún tui goijjós, toré kiyólla moribar cómot mazé fañssán de asé hoor berai, ottú de asé háittar ottú kofon fidai, héndilla ulaci di loi za forer. Tóile maiyafuain hóde inottún e hotá engorí sola foribó de, hono alga morotfuainde no deké fán gorí sola foribó. Ó ki no? Ahéro, maiyafuaindólla yiántu ekkán hotá, añáttu thaim furai giyói, bola zuri matidde. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha, Ummotor maiyafuain ólor jonnotor sordar óibo de Hozorot Rosulor zerfua, holizar thukura Hozorote Fatimatuz Zahra rodiyallahu taala anha. Ete añí formadde, moribar age age, 3 din age formadde, ó mor zamai, ó mor zamai, Rosulor cuaigga, Rosulor sahabi, ó Ali sáb, mui zettót maze entekal ói zaim goi, mor mout ói zaiboi, mor dase jonazagan dinot maze koborstanot maze dofon goitto no loi zaiyo. Andár óile loi zaiyo. Hoóñtte? Kiyólla? Háyate tákite mui Fatemare honó alga furuc morot fuainde no dekí. Mui lamba ne baiththá, mui dase endilla fataijja ekkana muthá ne, dholoinna mar háne, buumot dóil ne, hé náki torhari sára dargót tarát dóil ne, hondilla no hondilla ot no goré. Mui Fatemare zodi héndilla zodi óre dinot loi zodde óite gile, mui Fatemar ranga edde hala ot no failiyo, ó kofonor ottún lamba edde baiththá, gaare saiyóre dase boli edde leça forok gorí faribó, morot fuainde mor kofonor ottún sók di no fare fán, andáror forda loiyóre more koborstanot loi zai dofon diyo. E musolmanor maiyafuaindóttu zodi óre jonnotot zaito mone hoó, nomaz foron zendilla foroz, forda goron ó héndilla foroz. Forda goron ó? Forda goron mani muúntu dahá no zaiyum, muúntu dahá zafan gorí no tákiyum, telifon gorí fare. Enne? Rol nombor mari fare. Asté asté balur cítan diyóre fucur fucur, han fun hodum asé de, ín goladi hotá hoi fare né? Morot fuaindór adde maiyafuaindór corom zaga loi zena goré, sóge yó zena goré, gale yó zena goré, thénge yó zena goré, áte yó zena goré. Ó Allar bondi, maiyafua, tui de asé arek zonor loi laf goródde, ó morot fua, arek zonor loi laf goródde, neçi beccót mazé tui Facebook sai sai neçodde, tuáñr de asé tui net gúmot foijjó de thaimot mazé, binna tuáñr maiya adde bouwe báiye báiye tuáñre dhahá di beccót mazé, tui sunnot motabek amol no gorí naittó de woktot mazé, naformani beggún gorí alga morot fuar loi hotá hoiyóre, alga maiyafuar loiyóre hotá hoiyóre, duniyar de asé Indiyar hánki ókkolor mara hodún sába fothú saiyóre, tui de asé gúm giyó de thaimot mazé, tuáñr mout zodi óre óiye de óito gile, tuáñttún manúic uggúa ze halotot bo, ze halotot mazé hácoror maçot uça foribó. Dhor asé ná? Nái. Ahéro, tóile ela kofon findái, hozone lo, hozone lo, sair zone sair kultu dóri loi zaibo goi hañdot gorí. Sair báiye sair kultu dóri loi zaibo goi hañdot gorí, loi zaiyóre aijje goi koborostanot feli. Beggúnottú asé ki ná? Allar banda, añí adde onore hañdot loi loi zaibo de, yíanor mazé Injil asé ná? Asé ná? Ná. Añí zaiyó ná? Zai faribá né? Tuñí uçí faribá né? Tuáñre tulíyore loi za foribó. Loi zaibar cómot mazé ze honó musolmanor morot fua adde maiyafua háyate táile, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó Allah, e imanor hálotor mazé Allare naraz no gorí. Mout, molokul mout aiccé de cómot, Allar fokkóttu jonnotor forictá ól aiccé, jonnotor de asé recómor lebas loi, jonnotor recómor hóor loi, ar ibar ruuganore loi, forictá óle barabari diyóre Allar dorbaror ruugan loi zadde cómot, Allar zate pake, ó Allar bala banda adde bala bondire, hoódde, ó mor bondar ruh, يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Asanir sáte, tor Allah tolloi naraz no, tor Allah tolloi naraz no, tui cánti tái. En hoiyóre cúndor gorí izzotor sáte ruugan kobos gorí loi. Ettór mazé de asé jonnotor fothú deháibo, jonnotor de asé TV kúli dibo. Ó banda, tui duniyar feçottú aiyós de, duniyar mazé tor só-sombot asé, tor de asé falong adde beccít erizor de, tor subar erizor de, iínor ocánti no goris. Añí tolla eçé akérotor mazé ki jonnot rakkí saiya. En hoi, moutor age jonnotor fothú deháibo. Moutor age jonnotor fothú deháibo. Ze Allar banda bandi duniyar mazé iman adde amol banaiyóre, fañs wokto nomaz kaza no gorí, alga morot fuaindólla hotá no hoi, alga maiyafuaindólla hotá no hoi, Allar adde Rosule mana goijjé de no goríyóre duniyattú zaibo. Ebela háittar ore sair zone zettú tulile, hétunor mazé murda íbaye bóle hoó de, "إن كانت صالحة قدموني، قدموني." Ó more sair handor loi hoó de sair zon báiyain. Mor bái beradar, mor egera gucthí ól. قدموني، قدموني. More ekkána hára hára loi zo. More ekkána jonnotor mazé hára hára fathái do. More ekkána zoldir sáñte loi zo. Mui eçé duniyat táitum no. وإن كانت غير صالحة. Zodi Allar banda hayat ziyán diyé yíanoré elle belle fúrai felaiyé, Allah mana goijjé de hotá no mane, Rosule hotá goijjé de hotá no mane, Allar banda zodi altu faltu mazé hayat fúrai de óite gile, 40 سال عمر عزیزت گذشت، مزاج تو از حال طفل نگشت. Allar banda íba zettór mazé iman amol banai no za, íbare moutor agottún jahannamor fothú deháibo, jahannamor mazé dóñr dóñr zoledde, héndilla uñçor goddana fán fán haf ókkol asé de, héndilla de asé biccu ókkol asé de, muktalif kisimor azabor ekkán dor ókkol, moutor woktor mazé jahannamor fórista ókkole engorí TV kúli fothú deháibo, hétunor mazé íba ruh de asé nizor hákottú neelibálla no saibo, akér de asé íbar ruhre de asé mozbutir sáñte, beci hostor sáñte de asé ruhgán kobos gorí loi zaiboi. Íbare kofon fiñdá zettór mazé sair zone handor fore tuli loibo. Íba zodi bodkar óiye de óite gile, íbaye hoibo de, يا ويلها أين تذهبون بها. Hare mor egera gucthí ól, tuáñra more hoçé loi zodde, tuáñra more hoçé loi zodde, more ekkána no niyo. Añí ar de onottu aibar asé né? Thaim asé né yían aibar? Asé de no né? Añí ekkána kéyal gorí soó na. Aziya de asé honó faáror mazé, honó kempor mazé uggúa manúic no moredde asé né? Hámeke moredde no né? Etolla Allar nobi formadde, "موتوا قبل أن تموتوا." Moribar age ekká mori soó na. Tuáñr de asé din elan óibo. Aziya folana moijjé de, folana de asé, folanar fua folana entekal óiye, aiyédde háilla tuá baze jonoza óibo. Jonoza gat gila híbare de asé, tuáñr muntu fataijja gorí uttor don felai aijjé, tuáñttún ekkán endilla halot aibar asé, tóile híbare zen zen goríbo, zen zen gorí koborot dibo goi. Abbar koboror halot báfiba, tuñí de asé moribar age uggúa mori soó, báfi soó, báfi soó. Koborot diba de, koborot 40,000 bosór zindigi guzaronor fore, ar bar de asé Allar muntu hísab diya foribo. Allar nobi formadde, "حاسبوا قبل أن تحاسبوا." Ekkána hísab goríbar age hísab goró. Hísab goríbar age hísab goró. Aiyér ki no aiyér cómoi? Aiyér, ela loi zaiyóre, añí koborot foóñsai di zaiyum bóli. Uikká zani faijjum. Thaim abar óiye. Loi zai hoçé ijjó? Íte no loi zaito hoileyó loi zaiboi. Hára loi zaito hoódde hoileyó loi zaiboi. Córiyotor kaida kanun, Allar poiyambore formaiyé, tinnán sizor mazé takhir no goríba. Morot fua maiyafua baleg óiye, biya cádir ufuzutto óiye, neka cádir de asé ufuzutto, zamai mille ba de asé mani bou mille, neka cádi di félo. Ki di félo? Neka di félo. Ar ekkán? Numasor wokto óiye, numasor wokto no zaite goi numas ada goró. Ar ekkán? Janaza uggúa óiye. Ki óiye? Janaza uggúa óiye. Híbare eçe ar no raikkó, toratori zar zagat tare foóñsai di félo. Loi giyói na? Ela loi zonor fore, zonazar nomaz foronor fore, tuáñrlla kobor kuijjé de uggwá tuáñr dase monzil, ahérator foila monzil, ahérator foila monzil. Hozorote Usman rodiyallahu taala anhu honó dase hoborstanor hañsá bai zaibar cómot mazé, hoborstanor uzu sai sai, ozor noyane hañdi hañdi, sógor faní fela felai, dari mubarok buk biza felaito. Sáhabi ókkole fusár loitto, Usman Goni, ó Jamiul Kuran, eto Rosulor dase mani jonnotor bosarot foiya sáhabi, one koborostan dekíle kiyá engori dhoro, engori kiyólla hañdo, onor dari mubarok biza felai, bukottún dase sógor faní bai za fán engori kiyá hañdo? En hoiyóre Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhu formadde, Allar poigambare formaiyé de, mui koborore no dhoraim né, koborstanor uzu koborore sai no dhoraim né? إن القبر أول منزل من منازل الآخرة. Kobor hoóde íba ahérator monzil ólor bútottún foila monzil no né? فإن نجا منه فما بعده أيسر. E koborottú ze dase basi faribó, koboror dhorattú ze basi faribó, yar baador gán dase talla asan óibo. وإن لم ينج فما بعده أشد. Yíanttú zodi basi no fare de óile, yar baade agagura kothin óibo. Hé etebare mui Usmane hañdom de, aijjó dase koborot no zom, mui koboror dhorattú basi farom né no farom hoi no farom. Há? Ela koborot mazé duizon lammoi. Lami loigiyé de íbare lama diya no forer, lama dibar age dóro, murda loi zar. Kofon findaiye, jonaza foraite jonaza gá taner. Hodún duanot boi roiye, ar hodún somon tiyar óiye, ar hodún dase lacor fúañti, jonazar fúañti aiyer. Moijjé de íba dhaktor ba mastor ba moulovi sáb, hafez sáb. Entezar goredde 10 baze jonaza óibo hoiye. 10 bazite 10 minit asé, etún kiyólla no aner, jonaza etún kiyá no aner, jonaza etún kiyá no aner, jonaza ainné né? Abdullah sábore, Muhammod Rocid sábore, mas sábore, moulovi sábore aner né, en hoó né? Ki hoó? Na, jonaza aner né? Jonaza toiyar óiye né? Ó Allar banda, duniyair mazé nam dhoóñr goríbolla, halal adde háram foriso no goilla, Allah adde Allar Rosulor razamondi adde na narazogi no saila, nam yián dase tuáñre duniyaittú házai no felaite, tuáñre dase jonaza hoi nam di felailo de no né, jonaza aner né hoódde no né, tuáñr jonaza elak, jonaza gattú jonaza forai, koborot mazé donor fore, keéngorí der, duizon koborot lamiyóre, ela dase edda hottú háitta loi aijjé de, ei beccót mazé ki hoó? Mas sábore ano, dhaktor sábore ano, en hoóre náki? Hoóde maiyot ano. Ki ano? Maiyot ano. Duniyaittú de tuáñr asól nam no dhaki, no, tuáñr lac hoi felailo, tuáñre jonaza hoi felailo, tuáñre maiyot hoi felailo, tuáñre dase ehón hoçé di felaiyé? Koborot di felaiyé. Koborot mazé diyóre baade cehera dase fosím mikká fira di. Tok saçal zaba diye, biza tiza di. Meçi zaba di beccót ki dua uggwá fore de? Ki dua? Koborot mazé tuñí adde onore di beccót mazé murda di beccót. بسم الله على ملة رسول الله. Koborot mazé tuñí zaibar cómot mazé Allar Rosulor sunnot mutabek zaibolla hoór. Ó Allar banda, duniyait táite tuñí Rosulor sunnot mutabek amol no goró. Há? Ín asé dóra, ela aiyó. Koborot mazé tuáñre diyóre baade, saçal zaba diyóre meçi fela foredde no né, tinnó dola dedde eçé, dua foredde honnó, منها خلقناكم, uggwá, ومنها نخرجكم، منها خلقناكم، وفيها نعيدكم، ومنها نخرجكم تارة أخرى. Tin kolima. Uggwá loiyóre dola uggwá. Allah hoódde, منها خلقناكم. Ó banda, añí toré e meçittú foida goijjí de. Dui baiccót hoódde Allah, "منها خلقناكم", aññí toré meçi yíanottú foida goijjí dé. Baade, "وفيها نعيدكم", toré yá koborot didde yíanottú abbar tulíyum hácoror maçot. "ومنها نخرجكم تارة أخرى". Asé ki no, yára añárar de onottú? Aiyér né? Ela aiyó, tuáñr fúañti duniyait mazé gór bandila de gór no za, tuáñr gar gonzi no za, tuáñr tekka no za, kessú no za, kessú no za, kessú no za, kessú no za. Allar poiyambore formadde, Hozorot Anase rewayat goredde, hádis hoi fura dira. Allar poiyambore formadde, "يتبع الميت ثلاثا". Uggwá murdar fúañti, maiyator fúañti tinnán ciz za. Hoán ciz za? Tinnán. Ki ki za? Allar poiyambore formadde, "فيرجع اثنان ويبقى معه واحد". Tinnán zade eçe bútottún diyan firi dai aiyé, "ويبقى واحد", ekkán baki táke. Ki ki za? Eçe falongó no zaibo, thiañó no zaibo, uggwá báñga mikká alai báñgi zaibo, ekkán dase kudal fáñça zaibo, ekkán dol ói zaiba, noóile uggwá luça loi zaiba. Yar luça yó hoçé góttu loi za, mosóttu loi za de. Hontú loi za? Buijjáre baiye, honó hotá nai. E mal ína, tura mura ína, zomin zaito no, bengor thiañ zaito no, gari zaito no, tuáñr almari cúna zaito no, ki zaibo de tura mara, tuáñre zut gorí ore daçe kundi andi gorí dibálla zin lage, hane dó zaibo, fáñça zaibo, uggwá báñga mikká ma lai zaibo, báñga mikká ma lai zaibo, baade saçal zaibo. Entela hodún no zane, abbar tuáñre zut gorí di baade fáñça loi zafai di, tuñí abbar duniyait uçí ai no faro fán tak. Yá diyóre cúndor gorí, fáñçagan loiyóre, dogan loiyóre, dui daiyóre gorgolat de, e mal ín zadde. Óine, tuáñre loi zaidde baicót, tuáñre dase fuain adde egana guccí, hañdor loi giyé de ín kobor foijjonto giyé de, tuáñre dase egana guccí giyé de ín dai aiccé, yar fore dase tuáñre dase mal doulot tura mura ziín loi giyé ín dai aiccé. Ekkín asé. Ki? Amol. Bála ók, bura ók, yián ekkán tákibo de. Bála amol, bála maincór sokolotai tuáñre jonnotor bocárot dibo. Zendilla nuwa dula de asé. Ó, honó hóor górot gile, hóran ferecán óiyore gúm zadde óite gile, zendilla binna nasta goríbolla, háli aiyore dhak de, "Dula bái uçó, nastar thaim óiye de rona," en hoi, kúcir hóbor fúna tuáñre ful bisón loi bicé, héndilla tuáñr bála amol ókkol kóborot mazé de asé cúndor céara loiyore, bála maincór sokol loi aiyore, tuáñre de asé sántana dibo, jonnotor bocárot dibo. Zudi duniyar mazé faltuwai gorí goríyore zudi ore hayat furaiyat dóito gile, hoótte dari fagi baade, cul fagi baade nuwar no foredde Allah maincé. Óine? Buijjá eggúa bóle guza di di háñçi zargói né? Natiye hoódde, "Ó dada, hoçé zodde?" Eéngorí loçíyo dóijja, seéngorí hémmikká sai saiyóre ki tuwódde, ki foicá féla diyór né ki? Eén hoiyér ar hoódde, "Noó." Ó bazi, mor juwanigán hoçé féla diyóm ekká tuwai somodde, fuaye hoódde, "لڑکپن میں کھیلا کودا، جوانی مفت میں کھویا۔ لڑکپن میں کھیلا کودا، جوانی مفت میں کھویا۔" Ó furan buijja dada nana, tui no zanos né gura hálore kelkudot féla dili, tor juwan hálore de asé endilla altu faltu ganduwait féla di félali. Ana, بڑھاپے میں لگا تکیہ، ارے نادان پردیسی۔ Tui no zanos né bekuiffá, eéngorí bekuf ken bonneli. Tui de asé bidecitta, tor tui jonnotot zagói foribó de yián tui no zanos né. Allah buzíbolla toufik dan gorouk. Aññí deci né bideci hoilam, yá fura diyé de bideci loi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.